Jotono hambai tei chobani chibai, joto ha tei dophano hamjaknai Tipra hasteni joto lukurokno. Tini chwng oro 29 tarik December 2019 press meet ma khaimani karon hwnkhe, bwskango TPF ni bwkhaktwi various program CAA ni against o chwng hahaino continue khlai phinai. Abono twiwi Tipra ni joto ha tei dophano hamjaknai CAA ni against o tei NRC ni support o je Motha samung khai tongnai tei overall Tipra hasteni borok worldwide national level jotono no chwng saklainani bagwi tini oro press meet khaio. Hinkhe CAA ni against o chwng overall Tripura no chini program continue choli phinai. 31 December, 31 December 2019 ni simi o program continue cheng phinai. Chwng o program no puila starting khainai Sodor ni simi. 31 tarik Sodor ni simi start khainai. Chini overall Tripura o no o program cholinai. Kailasahar to Sabrum, Bilonia, Rosia, bebak overall Tripura o no various program, protest gathering, protest rally, moshal misil khlaijaknai. Engkha abono start khainai Sodor ni simi. 31 tarik ni simi start khaigwi continuously chini program wngnai 16 January 2020 jora chini o movement continue cholegranai. Boni ulo 18 no wngkha wngkha 18 no wngkha wngkha khe Delhi program, aro bahaino chini sitting demonstration, protest gathering, protest rally, CAA ni against tei NRC ni demand o chwng Delhi o bo TPF movement khainai. Oroni bisingo no tei kaisa saklaijaknai tinini o press meet ni bisingtwi 8 tarik January je Bubagrani program tongmani, Madhav kamigo Bubagra je program saklaimani, a program o TPF full support tei full attend tongnai. Tani bagwi Bubagrani program o chwng full support tei full attend tongnai, abono lukurokni thani o kisa clarification rwani musugo. CAA ni against o Bubagrani a program. Asli chini program wngnai 16 January 2020 jora chini o movement continue cholegranai. Boni ulo 18 no wngkha wngkha khe, 18 no wngkha wngkha khe Delhi program, aro bahaino chini sitting demonstration, protest gathering, protest rally, CAA ni against tei NRC ni demand o chwng Delhi o bo TPF movement khainai. Oroni bisingo no tei kaisa saklaijaknai tinini o press meet ni bisingtwi 8 tarik January je Bubagrani program tongmani, Madhav kamigo Bubagra je program saklaimani, a program o TPF full support tei full attend tongnai. Tani bagwi Bubagrani program o chwng full support tei full attend tongnai, abono lukurokni thani o kisa clarification rwani musugo. CAA ni against o Bubagrani a program. Aboni bagwi TPF CAA ni against o 2016 ni simi no kwbangma Motha haino TPF bo haino Citizenship Bill ni against o choba khai phaigo. Tabok CAA sogwi kha, CAA ni against o Supreme Court o Bubagra case khlai tongo. Tei on behalf TPF bo CAA ni against o tabok Supreme Court o case file khlaijak. Aboni bagwi CAA ni against ni je program aro TPF full support khlaithai tei khlainai tei khlai phai. Ang koinai teibo lukurokno bo, jehetu Bubagrani program aphro mass protest gathering ba protest rally, aro je CAA ni against o chini Tipra hasteni joto Motha, joto luku, CAA ni against o je organization tongnai, borok bahaino khabai khukbai khlaigwi jotono chwng support khlaithai tei khlainai hwnwi ang kha song narwgo. Obo wngkha chini 8 tarik program o, aboni bagwino TPF ni wngwi overall Tripura je continuously chini 31st December ni simi chengwi 16 January jora je continuously je program tongmani state level, abo 8 tarik o chwng TPF ni wngwi off narwkjakha. Tani hwnkhe a salo chwng full program attend khlainai Bubagrani program o. Hwnkhe teibo aroni o chwng saklainani musugo. 18 o, 18 January 2020 o Delhi go jephru chwng mass people gathering ba protest rally khlainai, aro bo haino Bubagra tei boni motha twigwino aroni o chwng non politically abo bwhaino chwng Delhi movement khaijaknai. Hinkhe tabok chwng je TPF je program organize khai tongmani, abo wngkhe joto CAA ni against o tei NRC ni support o wngkha khe TPF ni specific kaisa program.